Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 2013. So, jetzt hebbt wi de Kaih hier all mit Water versorgt. Ik bün eenmal över'n See fohren. Dormit heff ik mien Verspreken gegenöver von Michi ok inlööst. Un denn gahn wi jetzt mal weer de Viecher foren. Dormit harr ik mi ja noch wat Besünners överleggt. Aver of dat so realistisch is, weet ik nich, aver dor mutt ik mal kieken. So, wi packen de hier mal weer in. So. So. Steiht. Kiek es. Ach nee. Goot, ja, jetzt hier. So, denn köönt wi jetzt eerstmal dat Melkveh foren oder wi köönt ok eerst dat Melkveh foren, glööv ik. So. Denn mal weg. Wi dissen Trecker noch mal von binnen sehn. Wi mööt ja jetzt ok mal de Zugmaschine wesseln hier. Ik will ja de annern Dele ok noch utproberen. Eenmal dat olle F1 so weer weg. So. Ik fohr hier mal weer von buten. So. De fohrt wi denn mal in de Garage. Un denn snappt wi us den nächsten Kollegen. Wi hebbt dor doch een mit Frontlader. Ik harr den Dingens so eenmal köfft, aver ach, mit den dor harr ik de Ballen wickelt, ne, genau. Ah, ik glööv, wenn ik glieks Mais fohren do, dor nehm ik eenfach disse beiden hier. Denn holl ik ja mien Verspreken, dat ik mit de tweede Add-on arbeiden do. So, denn, ja, wi mal wieder, ik bruuk de, aver ik bruuk ja nu en Trecker mit Frontlader. De hett keen Frontlader. Wi mal immer. So, mal kieken, Trecker mit Frontlader hier in Besitz. So. Hier, dat sünd dat ganze Sägewerk-Elend un so. So. Dor wi jüst mit speelt. Hier is dat Dings. Oh, hier de ne'en John-Deere-Gewichte. Oh, also, Ballentechnik, ne, Gerätetypen. Ach nee, ik will ja no Dings will ik ja, no Marken, so. Väderstedt, Väderstedt, harr Väderstedt nich ok de Traktoren? Traktoren? Doch, ne? Vogel un Noot. Nee. Ursus, ach ja, wi sünd ok ja bi Ursus. Dor heff ik een, de heff ik noch nich. So, wat nehmt wi denn? Ik bruuk en Trecker mit Frontlader. Frontlader. Ik meen, dat gifft doch ok een mit, dor is een mit Frontlader. 84.000 Euro. Oh. Un de Gabeln bruuk ik. Na ja, nützt ja nix, kopen wi de. Kopen. Pack. Un de blöden Klammern. Wi wüllt dat ja eerstmal original versöken, bevör ik wat anners nehm, kopen. Aver wenn ik eenmal hier bün, wull ik ok woll Oh, disse Ballentange. De will wi ok ja noch utproberen. De Silotange un so, of ik dat utprobeert, weet ik ja noch nich, ne? Woveel geiht op dissen ollen Hänger denn op? 9000. 9000. Aver ik wull nu ehr de Frontlader, de Trecker harr ik ja köfft. Un bruuk noch de ollen Gabeln. So. Oh, Gewicht. Aver Gewicht heff ik doch, glööv ik, irgendwo noch liggen, ne? Heff ik de al köfft? Ja, heff ik al köfft. Ik heff dat weer vergeten. So. So. Wo steiht dat Elend? Dor steiht dat Elend. So. Dormit gaht wi denn foort na de Schaap hen. Ah, de is ok nich slecht. Oh, de is goot. Ursus. Wat? Wat, wat, wat? Kann de 20 Tünnen tillen? Nee, ik glööv ja nich. Nee, glööv ik nich. So. Von binnen ankieken, dat Elend. Oh, de lett ja en beten wat komfortabler as de anner. Hett de dor en Gewicht achter? Nö. Oh, ja, ja, rückwärts. Funktioneert hier mien Seitenspegel, de Siedenspegel. Ah, hier geiht dat. Endlich mit Siedenspegel fohren, wat ik sowieso nich kann. Aver is ja egal. Maakt ja nix. Na. Hä? So. Schiete, ey. Wo geiht dat noch dörlaten? Nee. So. So. Guck. Sünd aver korte Gabels, ne? Dormit kann ik 'ne Palette antillen. Na ja, sehn wi ja. So, denn af na de Schape. Normalerwies bün ik üm disse Tiet mit Fohren immer al dör. Ah, so. So. Ach. Eenfach to wiet. Stopp. Doot wi eerstmal dat Foder na opfüllen, bevör wi mit de Ballen quält. Hopentlich treckt de de ok vernünftig. Ach. Harm. Nee. Oh, dat lett ja ganz goot. Hett sik nich goot beweegt, as wi de dragdragen hebbt. Meest. So. Ik mutt de Schiete mal even utfohren hier. Doch, diesmal vörwärts un vörut. So. So. Rückwärts dran. Un afkippen. Nee, dat do ik, ik do dat meest jeden Dag. Denn is dat en beten interessanter un man hett nich so veel to fohren, finn ik. Nee, vörut hebben. So, de köönt wi dor, den sett wi dor denn mal weer in. So, opfüllen bruukt wi de ja noch nich. Mit 45 %, dor kaamt wi noch een Dag mit hen. De freten ja doch ganz schöön wat weg, ne? Also jeden Dag en halven Hänger. Mutt ik dor in. Dor ik dor in. Kipp ik dor in oder wat ok immer. So. Hier weer rin. En beten langsamer fohren. Oh, dat was al langsam. Na, stopp. Ophangen, de Schiet. So. Un jetzt kummt dat Leevste, wat mi passeren kann. De ollen Ballen dor ofnehmen. Ja, dat heff ik. Ik heff jeden Dag ungefähr fief, sess, söven Ballen. Stopp. Aver ik hoop ja, dat, ik mag dat ja nich mit. Dat hass ik ja. Aver ik glööv, mit Frontlader arbeiden, dat, also alle, de ik kenn, de LS speelt un dat opteken, de köönt nich mit disse blööd Gabel spelen. Oder mit de Frontladers. Ik glööv, ik fohr dor jetzt ok Schiete in. Oh, dat gung ja noch, geiht ja noch överraschend goot direkt. So. Beten trüch. En beten antillen, dat Elend. So. Ümsetten. Un rut dormit. Aver un es kieken, wo hebbt wi 't mit de Tiet? Ah, dat geiht noch. De köönt wi noch afsetten. So, ik sammel de hier alle, wiel ik mal weten will, woveel ik op 'n Oplegger krieg. Ik bruuk, glööv ik, 22 Stück. Aver de Oplegger, de mutt al mittlerwiel al bold vull ween hier. So, denn wollen wi mal langsam infohren hier, wa? Oh, dat hass ik ja mit disse Frontgabel, ne? So, de sett ik nu mal of. Stopp. Wo sett ik de hen? Weg. Jetzt kumm ik dor natürlich nich rut, oder? Na, hier. Dat is ja immer, dat ik nich mag. Aver dat anner ik in'n nächsten Deel. So, wenn ji jo nu weer alle fraagt, wat maakt Harm as nächstes un oh Gott, Harm, wat hest du denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an un schrievt villicht en Kommentar oder laat en Dumen dor. Ik wünsch jo wat. Wi seht us. Bit denn. Winke.